إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O jokkini do kitaaben ɲa yi, a ga ni Matnul Akhdari lil Allamatul Akhdari rahimahullah. Muallif rahimahullah, a ga ni Abdurrahmanul Akhdari. A ti o da wa yajibu. A ti a wa wajabini mukallafin kamma, ay wa yajibu alayhi, a wa wajabini mukallafin kamma hifzu lisanihi, a ma ni a neenen tangaye. Idan wajibi ɲa ni mukallafin kamma, a na ma ni a ni neenen laga, a na ma ni a na tanga. Yemme ɲa nda xeerin kita, yemme ke be an ga da neenen tanga, yemme ɲa na fitna do jarabiyen di, yemme ke be raganta ma na raganti neenen tangana. Idan a ti wa yajibu alayhi, a ti a wa wajabini mukallafin kamma, hifzu lisanihi, a ni neenen ma ni, a ni neenen tanga min alfahsha, gelli digan ŋarɲaŋu. Wal munkari, a do digan xoninto, wal kalamil qabih, a do ma ni, a do digan buru. A do digan bure, mukallafin nan xawanta, a na ma ni, a ni neenen laga, a na ma ni, a na tanga bakke ke su yi. Ikhwani, lenki an ga ɲi no wa toora gabe noxon di gelli ma ni gelli, o neenu kuma ni, o neenun toorani. Walida an ga na hayindi lenki katta debun di, an ga na hayindi katta sumpunin do kanin di, an ga ɲi ni neenen da ma ni neenen da ho gabe a bonondi. Ka gabe haga no ŋa kanu ku ga kare, a sababun kiteti ma ni, a sababun kiteti bi mana ku neenu ayi. Sumpu gabe ya haga no ŋa sumpu ke ga kuti soron ga hate bakka me yi i ga nta mundana me wari, a su sababun kiteti ma ni, a sababun kiteti bi mana ku neenu ayi. Bal yaxu gabe fayi no ŋa yaxunu ku ga bono, idan an ga ɲi ni ku yaxunu ho gabu i ga bono, a sababun kiteti ma ni a ga ni ku neenu yi. Walida sere, an nan xawanta an nan ɲa haqilanten ɲa yi, an ɲimenan du kawandi, an nan neene laga, an na raga, an na tu neenen ta xawantana digamen cuko. Sere katta ŋa digame konno, dirixoto simme do digame ke ya moxo siri, moxo siri ŋa katta ma ni katta ga bakka laqqi. Ken ɲa ni sere su xa na to an ke ŋal hala ŋa na ɲi, an ga sehene sumpuni ɲa ga kutini, an ga sehene kani ɲa ga kareni i gi halle koyini me yi, an ga sefene yaxuni ɲa ga bonno, an na to soro dan cama ke yi, walakin lenki lenki wa saqamine hakin saqi xaburani noxon di. Idan i kande katta ma ni, i kande katta fo ŋa, i ga ra fo ke be raga na ken kitira golli hay ma ni hay ken noxon di. Idan an nan kanu an ɲimena du kawandi, an na tu kota warini kotan ke be an bane ga yanqana minna ane an xaburandi. Idan fofo su ga ɲaana sababu ɲa yi, a ga sumpuni lagana a gi kutunu, a ga kani lagana a gi karana, a ga soro ŋalla me yi, a ga yaxunin bonondini, dirixoto an nan neene laga, an na ma ni an na senundi bakka ke su yi. Ken xa ga na girono, o na tu nanti muallif rahimahullah, a ya ga ni Abdurrahmanul Akhdari, A ga da o raga no kawandi ti ke digame be, ke ni digan xoore yi. Worni digan buri gabe hagano, i ga konini o kahonin noxondi. Digan gabe haga kamma, i ga konini, me a na ɲi i ga konini moxon be, an ta xawanta nan mani nan koni ken moxo yi. A wa gelli digamu beni soronga kammani ko, a na ɲi kun digamu i nta xawanta nan koni ken moxo yi. Masalan, soro yogoni wa yi, sere ga na jidi, a ga na lemme kiti, ga na ɲi duwanŋa, Alla ga no da birandi, Alla ga na ɲa arjaxante yi, Alla ga na ɲa tuwana na ɲa dinan xidimandana, Alla ga na lagar siruɲa da, honi xanati nanta Alla ga na ɲa Razzaxu ya, Alla ga na ɲa Fattahu ya. Ke ni mani? Ke ni digan bure. Izan Razzaxu ni ko a ni Allahu subhanahu wa ta'ala, Fattah xa ni ko a ni Allahu subhanahu wa ta'ala. O ra wa yi duwanŋa nanti, Alla ga na ɲa arjaxante yi, Alla ga na ɲa tuwana yi, Alla na ɲa mani, bi mana sere be lagarun ga sirono dagana dagana, amma nanti Alla ga na ɲa Razzaxu ya, Alla na ɲa Fattahu ya, o na ti Razzaxu do Fattah ni ko a ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Izan janka silame, an nan xawanta waxati su yi, an nan du korosi, yalo wa ke digame be nga konno, nga konno koni moxon kebe ya, est-ce que an ta ho bonondini n dinanŋa, walla wo fo torono mani bi mana n dinandi? Izan digame wo digame so an ga na konno, a ga bange an da nanti ke digame ga koni, koni moxo kebe ya dinan dungenten ta tayi. Izan hammiya an na latu baka digame ke, amma xan kayfi nanti mani, la sere gabe na konno meni, walla la nke dalla ke digame konno kundu, bal hombonon ta honga bangana nga dirgotan na mani an na latu bakkey. Allamatul Akhdari rahimahullah, a ga ro tanbih, nanti o na lato bakka digan ŋarɲaŋo a do digan xoninton do digan buru. A wa gelle digamu beni, o gi konno koni moxo kebe a ga koni nan ta xawanta nan koni ken moxo yi, a ni honi ga na ɲi kuɲindini watini mani, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ke ni mani, ke ni na Alla toxon ɲa raga na mani na bonondi subhanahu wa ta'ala. An ga tini mani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan maxari Alla toxo ke assalam, an ga tini mani, an ga tini assam. Idan ke ni mani, ke ni na Allahu subhanahu wa ta'ala na toxon ɲa wutu na mani na yilla fo a ni fo ke ba ga nta mani a ga nta xawa. Sikkantay nanti be su a ti nanti kuɲinde tagu manca sire ɲani. Warni xay fala alayhi salatu wassalam, a da kono da nanti yimmu hilli ga na gemu, i ho hawlanten ŋa Alla ne, ken ɲa ni sere kebe ga jongana mana ga jongana kuɲindini. Janka sere su ga na ɲi, a jikun ŋa ni kuɲinde ɲa yi, o na tu nanti tagu manca sire wo mana wa ke kamanda. Walakin o na n dirxoto o silamin o na tu nanti kuɲinde be Allahu subhanahu wa ta'ala ga da kinoy kenne mani a ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, a wa gemme, masalan, o ga na ri katta me yi, o ga me kiɲini an ŋu jam, a xa kira jam, xa lella xa sunka, ku wa gemme basunte, walakin ku konini kanga xati, a ni dimman be an ga na kuɲini nanti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan dimman be an ga na duguta ke kuɲinde konnani, idan kenga xati suxuba ga na nati, xawi jamdi, lelle ga ni xa lella dagana. Walakin maxari mubasara, an ga joppana xa lella, walla xa sunka, walla xa kira jam, an na assalamu alaikum ke wuta, an na ke mana, an na ken toxono ke heti hoyi, ho kebe mani bi mana a hawlante ga ni. Almuhim, ikhwani, o na ti nanti a wa gelli digamu beni ga konini ga nta xawanta nan koni. A ni Allahu ke xa honi wa wuttu i na yilla i na ɲa arna. O tuwanu ɲogoni, hafizahumullah. I ɲi ga da tanbihun dabari bakka mani bakka arna ke kama. Arna ke sella ga na sabati su nanti Allahu subhanahu toxo ke Allahu ke a ɲille i da yilla na ɲa arna. Idan kenga xata koyini nanta konne ŋa mana anta gemme. Selli ke ga na sabati su, a wa koyino nanti a konne nta gemme. Almuhim, o ga na ɲi duwa ŋa waxati su, o no nenun demundi ho kebe, bi ma'ana amanan xullen ga ni, amanan banganten ga ni, o no du tanga bakka hini beni, bi ma'ana mi soxira ŋa yi ku ga ti na wa gemme, ku ga ti na nta gemme. Idan o ga na ɲi duwa ŋa, Alla ga na ke ɲaŋo da ŋa, Alla ga noku, walakin arnan kumen di xawrayi, seren nan diri xota an na mani an na lato bakkey. Ikhwani, a wa gelli digamu beni tana, o ga kamana kun digamu ko, a na ɲi konnen ta xawa. Ken ni mani a ni nanti noninte. A noninte. Ikhwani, ma al asaf, waxatini an ga soro yogoni walla, a yimme yaqqe. A na tenŋa katta ya, a na ta danga mani nanti noninte ɲani. A na ti gellanke ngari, ewa, i ke ɲa kundu ayi, walla i ke hohulane ga bono, idan alle ke an ma kemme de xawla, a na yaxare ke raga, a na ta danga mani nanti noninte ɲani. Seren ga na sanku bakki dina ŋa, amma konto mana, amma konto digami su kono. Bal honi xawano, ken ni bi mana i wa noni mburaxuni ti yaxare suyi. Xadi suxuba hanani ɲa ga na ɲi masalan, a ga tele dingira yi, a ga na bogo, a do yaxaren pina a ga na gima, a na mani a na yille. Walla honi mi watini i do musi, i ga na musi ne ɲa wari, a na yille, a na ti mani la, i ga na daga i kille ke mani, i kille ken telenŋono. Bal honi xawano ŋa xari i ga na ɲi terene ya. I na korosi nanti la lenkin araba karen ɲa, idan maxa tere ke di, ma kumeri xawray. Ikhwani, o yimme da koto lagani sugandi nanti maxa tere ke kota, tere ke kotay. Yalo wa, o yimme gara koto be ni sugandi nanti sere nan xawanta nan tere kun kotay. Accident ga be maɲa kun koto di soronga karaba. Idan almuhim, ikhwani, a wa hatagini moxo siri, o na ɲille katta minna katta o dina. Idan o na nan tere araba kare, duran baso baso suntaya, an ga na giri suxuba hana, an do yaxare hina ga na gemu ken ni xeeri ya, bal ke hetan na ŋa masiboy. Bal ikhwani, hikay finte ŋa ni kebe yi, o ku waxatin hatta xaso o wa nono mburaxuni tiya. I na ti la o nta tammara ga na ke xasoyi, walla la o renmen nta hallene ke xasoyi. Idan ke su ga tagumanci kebe koynoyi, a ni o ga ma tenŋa katta minna o dinan xaranŋe. Warni dina ke xaranŋe, o ga na toxono ŋa kota so, o na ho dabarni ho kebe mani Alla samanten ŋa ni moxo siri, moxo siri. Walakin ikhwani yere unabbe. Jamane ke yere, waxatini jatikini ɲogoni. O ga na ti jatikini, a ga ni jamane ke sarare muko, a ga ni Congolais ni kuyi. Waxatini warini katta seren mangaza, i ga na ranke mangaza, a na ti, masalan, a na ti ba Zaydi da nanti, i ke ga na daga xobe, bi ma'ana Al Huseyni mangaza ke, bi ma'ana yokkunta wono, xa i ga na xobe ba Zaydi ya, yokku ko man, yokku ko wurnu. Idan ke ga na kuni sere be da kaman xa ga nti dinan xarana ɲaxali tay, wallah. A na ɲi kahirin ko hakini sangana ti ma ya sanganti silamini ɲayi. Warni o ga mo dinan xara, kahirini yallini ga mani ga sangano toyi. An da kembe gara gara ke digame konandanga de, a ga na daga Huseyni xa noxo ŋa yelleni ke digan bana konno Huseyni da. An da ri katta ba Zaid, nanti ba Zaid da masalan, i ke ga na daga Huseyni mangaze, i ga na yo kebe xoba nta marsene, mais i ga na ri ba Zaid noxo ŋa, i ga na yo kebe xoba o marsene, an da daga katta Huseyni xa na ke digan bana konno Huseyni da nanti mani, nanti i ga na daga ba Zaid yo ken xoba nta marsene, mais i ga na ken yo ken xoba o mana o marsene maxa. Mais mani xani kahirini ŋa kamana ke sange dabarti sallano, worni i da wari nanti o nta xo a xalamani bi mana o dinandi. Ya akhi, kahiri ga na sigi a ga na ke digame konanda. Jamane ke ni mi wa ke dabarni moxo siri. I ga na sigi na ke digame konanda. A kona danga an na tonta torondi nanti arjaxen gilla Allahi. An ken be yimme ga taxunu Alla na ŋarjaxana. Idan a na tu nanti Allahu subhanahu wa ta'ala a ni man a ni arjaxandana. Idan almuhim ikhwani, nanti nonu na, nanti katini noni teɲama kumedi xawrai. Idan kuni hinayi, hinu kuben o gan xawanta mani, o gan xawanta bimana o na mani, o na latu bakkiya. Awa gelli digamu kubeni, i ga konini, i ga nta xawanta nan koni. Ken ni mani, a ni nan kunati bimana ti xey faren ŋa alayhi salatu wassalam. A honi wano ŋa i ga na ɲi kunane kunanti mani a na ti, a gindon do fare masalan. Walla honi xa ga na ɲi kunana i na kuɲati mani bimana i na kunati bimana Alkaaba. Walla honi xa na kunati mani bimana ti i tuwanon ŋa, a ni ya sheikh ma kumme de xawra, idan kusune digan koninto ɲayi, digan ŋarɲaŋu ɲani, digan buru ɲani, o ga nta xawantona mani o na dabari. Seren ga na kuna kunati ko, kunati Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan nan kunati fotana Alla ga heti, an to a kunna ɲaŋay nanti hilla kappe tugunne ɲani. Bal waxatini, a wa ɲana mani, a wa ɲana hilla kappe xore. Masalan, sere be alhalan ga na ɲi, a ken ga na kuna ti Alla yi nanti i wa ke ho hulane dabarini, a nta dabarini. A ga na kuna ti Alla yi nanti wa hoho dabarini, a nta dabarini. Mais xa a ga na kuna ti i modi ke yi nanti wa ke ho hulane dabarini, a na dabarini ya. Ke ni mani, ke ni hilla kappi xoore ɲa yi. Worini ke wa koyini ya nanti a xaranmoxo ke a darontaxun na sondomen ni nan xoto mani, nan xoto Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan ikhwani, janxa Allamatul Akhdari rahimahullah, a ga kammo no tanbihi ke digamu beni ya, digamu ani i kallanŋunto ɲani moxo siri, moxo siri. Bala wa gelle digamburu beni i sanqintongo ka honni moxo siri, xere xere Soninkara. A yaxanu ɲogonu wa konno, walakin yugu xoro lawanto gono xawa ɲaŋana konno. A gani mani, i ga na ɲi doxono lemne ma ke mere, i na ti la ila, a ɲanda ke dabari. Ke ni mani, ke ni digambure. O ɲogo la tanbih ndabar kitabu tawhid, darsu hana key. Na koy nanti la ila, nan xempere, ke ni mani, ke ni kahira kun digan kulle ɲa yi. Worini an da Allahu subhanahu wa ta'ala, an da yimme bogunu. An ga ti la ilaha, a wureni nanti bati fo su nta di tonŋundi. Hari Alla an da mana an da hata bakkano. Izan wajibi ɲanan kama an ga na ti la ilaha, an nan ti mani illa Allah. Bati fo su nta da batenga ni tonŋunŋa illa Allah, ma ga nta mani, ma ga nta Allahu subhanahu wa ta'ala. Izan sere be alhalan ga na ɲi, waxati su an ke ga sehene la ilaha na xempeno, o na ti digambure walla xendi, diru xoto, an na mani, an na nene laga, an na senondi katta mani, katta kallen ga ri nan. Izan ke ni mani, ke ni digambure yi. A ga na ɲi a ga sere be nenen di, an da ga demi, hanqe an na here dabara, an na mani, an na ke digame raga, an na bugu mani, an na bugu bakkan nenen di. Worini digame ani, digame ke be khatir jiddan, a dansen xore ni moxo siri, moxo siri. Idan a wa gelli ikhwani digamburu beni go maxa kahunindi. Ken ni mani bane hillo sikko ta a na ti sere na ŋa kafiri ɲaana ŋa. Bane hillo sikko a na ti sere na kafiri ɲaana ɲi, haqiqatan bi mana kahiri heti. Izan ke ni digambure yi. Walla waxatini yimme, a ni mani bi mana o na seren ka tayi. Seren ga na golle bure dabari, ke kafiri ke a ɲande ke dabari. Ke ni hay ho ke ba ga nta gemme. Kahiraxu a nta gemme an na sere ka tayi. Sere golle bure dabari ta, an ga doxona nan ta dan ke kafiri, idan ke ni hoyi ho ke be a ga nta mani bi mana a ga nta gemme. Idan ken xama wase, a wa gelle hini be ni tana i go ka honin noxondi, i sanqinto ga ni moxo siri, o ga n xawanto o no moxo tayi, ken ni mani, a ni nanti kati fulani ni aljanna lemme ɲa yi. Waxatini ke wa ɲaŋana ɲaana, sere ga na fati, honi na jakki, na jakki, nte xempene jakkinde ke de bal, mi ga yille jazmu ndabarni nanti kati fulani mana aljanna dunke ɲani. Ikhwani, ke ni seeda xoyi, seeda xo ke be ga ni seeda njuraxu. O danxanaxunte ŋa tayi, o tonŋondinte ŋa tayi, nanti sere su ga na kara tawhid, a worono min, a worono aljanna. Walakin a nta gemme do o na seren duran xere xere nanti kati fulane ke be ga kara lenki, nanti aljanna dunke ɲani. Amma soro be ni Allahu subhanahu wa ta'ala, a gidi aljanna dunkaxun kono da, faren gidi aljanna dunkaxun kono da, o wa mani, o wa jazmu ndabar nanti kati fulane do kati fulane be, Alla ga do xibari tayi, walla fare alayhi salatu wassalam a ga do xibari tayi, nanti mani, nanti aljanna dunke ɲani. Masalan, Abubakar. Abubakar, fare alayhi salatu wassalam, a ra ko nanti a wa aljanna, a ti Umar wa aljanna, a ti Usman wa aljanna, a ti Ali wa aljanna, halumma jar. Idan faren ga do xibari ti sere wo sere su yi, nanti a wa aljanna, o danxanaxunte ɲani tayi kame ti kame, na ta kama ŋa mina kama ŋa aljanna. Ikhwani, waliza farqu ŋa sunna dunkon do mani bidangumun naxa. Siyanin payi. I da faren laga alayhi salatu wassalam na kuta. Faren ta Bakar wa aljanna, Umar wa aljanna, Usman wa aljanna, siyanin ta xo i ti gare ɲani i bara digame ke yi, nanti ku telle mini telle yimbe ɲa yi. Faren da ko alayhi salatu wassalam, nanti Ali wa aljanna, Xawarijanin xa sigi i xa bara i ti karahan i ti Ali wa telle mina wa telle yimbe. Amma sunna dunkon bane, i bane an cigi. Nanti faren ga do xibari ti sere wo sere su yi, nanti a wa aljanna, o tonŋondinte ŋa tayi kame ti kame, na ta kama ŋa mina a wa aljanna. Idan almuhim ikhwani, janxante gemme, Sere na ngiri tan nan cede, a ɲimme duta, nanti kati a siren ni, na ama o wa do xeeri jikki. An ga ko nan o wa do xeeri jikki, mais na jazmu ndabani nanti kati na aljanna dun ke ɲa, ke ni digame sere ga n xawantan na mana na moxo tayi. A wa gelle qissa kayfinte be ngana moxo bida ngume ɲogo, a go danxanŋe ke a tuyinte ngana moxo siri. I ti nanti a ma ga fata sigi nanti i mana minna, i mana aljanna. Naam, a ke me gana ke ko an tola samana domani warna wasan kuntan killayi. Amma sunna dunkonŋa, o kunta gilli nan cede ti honŋa ho ke man bi mana to a ko ganto maxa. Walakin o dan xana kuntan ken koni wayi. Nanti sere wo sere su ga kara tawhidun kama kamanga minna, a kamanga bi mana aljanna. Idan Allamatul Akhdari rahimahullah, a ga ti o laŋa nanti a mukallaf a nan xawanta, a ni nenen tanga bakka diga ŋarɲaŋu, a do diga mani digan xoninton do digan buru, a wa gelli kun xa xadi xuwani ken ni mani a ni nanti Alla sago xa sago. Ha, walla a ga na liŋa Alla danŋa, a ga na liŋa an da la. Ken digame ke be a ga nta mana, a ga nta xawanta nan kuni. An ga tini a ga na liŋo Alla da sage ken palle, a ga na mani, a ga na liŋa an da. Mais xa nanti a ga na liŋo Alla da, an da liŋo xa da, ke ni mani, ke ni digame, digame ke be an ga nta xawanta an na mani an na ko. Walakin ikhwani, ma al asaf, waxatini ku digamu meni ga na konini, an na yillanto yogoni walla i na ti mani, nanti a xa kun xa honne honne su xa na ti xa wa hinin xotondini, ikhwani, ke wa ke kaman cankuntaxu ɲa kuyinoyi. Sere kanu Allah subhanahu wa ta'ala, an ga na ɲi hibe kamma ke be ga nta xawa, a ga na ɲi koni nan da giri an na tonŋu ɲaxe mundu, an ga na tonŋu ŋara an na mani an na batitayi. Walakin an ken na ɲi taxuno ta hoho su ga kiri, xa moxon xotonni, hoho su xa na ta nta telle, hoho su xa na ta nta telle, idan sere sire tagumance heti ke. Bal an ga ke walla sere su maxa, galiban an ga ba ɲaana sere be bi mana dina nga nta maxa bi mana i kittun pilli. Idan ikhwana, wa gelle digamu ku be ni tana, i ga nga ba nan kono ka honde a ga nta gemme ken ni mani ti faren poroma. Allah ga no ko ti faren poroma. Allah ga nindi lemmen koy me ti faren poroma. Idan ti faren nan duwa na tawassulu ndabarti man ti faren poroma. Ke ni hoyi, ho ke be a ga nta mane a ga nta gemme. Ikhwani, sere suntano, silami suntano, a sikkante ga yi, nanti horomanta man, horomanta faren da. Bal, be su ga nongo, uswat nanti, Allahu subhanahu wa ta'ala da horoma ɲa xey faren da, alayhi salatu wassalam. Walakin i ti an ke ɲa, an ta gemman ke ɲa da ŋa an nan duwa ti mani ti faren poroma ŋa, alayhi salatu wassalam. Idan sere be ga na an ga duwa ŋa ti faren poroma, a misale ŋa xoy kam moxo. Nanti Allahu subhanahu wa ta'ala da ŋa nanti, a ti faren ga siranda ŋa, ga kamana ku xirini dabaranda, an nin ke haju ke jarati man ti faren ga siranda. Bal xar haqilen karanga, haqilen ŋa mani, awa ballay. Walakin awa geman ke na tawassul dabarta ɲimme golle. Masalan, na Allah ɲaga nanti, Allah tinga tongondi tanga subhanahu wa ta'ala, an na ke hulane ɲinginda. Basunte key. Walla an na ti Allahu subhanahu wa ta'ala tinga tongondi ti an xey faren ŋa alayhi salatu wassalam, an na mani an na ke ho hulane ɲinginda basunte key. Walakin ti faren poroma, ho ane awa gabe nenendi me o nan xawanto o nan panqe na here ɲa na ku digaman na ku digan bagu bakka o duwanŋu. Fofo su ga na kuni, ho sire ga heti, hammiya moxo siri, xoy silami sire, golle wo golle su, walla digame wo digame su, a ga nta liŋa Allah da ŋa subhanahu wa ta'ala, diru xotan na man an na Allah to bakkay. Idan horma ŋa faren ŋa de, mais an ta gemme an kenda, an ga na ɲi duwa ŋa, an ga duwa ŋa ti mani, bi mana ti faren mani, ti faren poroma. Ikhwani, awa gelli digan be ni tana, i go ka honende digan bure. Digamen khatir jiddan. Digamen a kanunten ni moxo siri. Digamen ni lemunu nga konno xirsumpo ga buga taxuni i gi terinkana, mais an ga ɲini xirsumpo ga bunti mani bi mana inta kabanayi. Wala amedu dingiro nga nta bana moxon be yi, mais dingiro ɲogoni wayi. Kamme nga na ɲi texene waxati be yi, lemunu nga gilli, dimman kebe kamme ke do texe nga na yi me i ga tini mani, kamme liwo liwo baba sambana wari. Awa mana wa dingiro ɲogoni, xara ga na ya ga nta dingiro ɲogoni, awa mana wa dingiro ɲogoni, na am arwa ɲana sasa yimme, a na ɲi lemunu kumani da konne ngara. Walakin ho ani tanbih ngan xawanta na ɲayi domani, warna ame do honi wata xoni kuma xa kempetu hoy anan digan buru xorani. Nanti kamme liwo liwo baba sambana wari, idan keni digame digam kebe khatir. Baba na Allah daga na xiri baba, idan keni digam bure. A hillandi na ɲille toxo tana wutu na ken caxo Alla kama toxo ga heti ke xani mani, ke xani digan burey. Idan ke ɲa ni ixwani, o ga ti nanta wa hatagini, o na mani, o na tawhid laga, o na mani, o na xara. Waliza Allamatul Akhdari rahimahullah, a kitabe ke, a ga ni Matnul Akhdari, o ga na ke kitabe xara, o ga n xawanta na xara moxon be yi, a wa ɲaana sababun ŋa, o ga hi gabe konno, a ga nta xawanta nan koni, o ga mani, o ga ke lagano, o ga mani, o ga toxono. Idan ku digamu meni, xise ga na mugu lemine ga na ke ko, an nan xawanta, an nan butu butten xenpa ɲa yi. A na lemine ke laga na mani, na gongo gongondi xote, lenki dangi Alla na maxa mana maxa ke ko, Alla hiti mana, Alla hiti sere fabay. Alla da sora muma laga na ke ɲaxando danga, nan to danga man, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Walakin ixwani, galiban o ti nanti seren xa, an ta xalle manga futunde ga na ɲa maxa su. An ga ma ken futunde daga na bangande a me do ta xalle mon xawa ya xano di ta xalle ma. Masalan, o ku banŋe Sénégal. Wolo honi ku a wa gelli digame yo ga gi maxa ken ni mani, i na ti Alla danga mami Yalla. Ken ni digan bure. A na Alla maxan kutu mani nanti mama, ken ni mani, ken ni digan bure. Ixwani, sere ŋa na sankanto konni digame konno. I yogo na ŋini tanbi, i na mani konno, i na ta nanga lolo waxin la. Bi maana i na ta nan ti ke digame, bi maana digamen koni moxo ɲani. Selle a ga na ɲi digamen koni moxo ɲani, idan a ɲa digamen koni moxo burey. Na Alla maxan kutu nanti mama, ke ni digame ay, digame kebe burengani, be su gan xawanta an na lato bakkay. A xa wati nanti o Soninkollen ko haga jarabe a moxo siri, khassatan o ku beni ga Sénégal, o jarabe a moxo siri, wolo ho xanne ke a na liŋo da, mais wolo ho xanne ke ga liŋo da ŋa moxo moxo suyi, digamu beni ga na ɲi i ga konini Alla haqqendi ku beni ga nta xawa, dirixota an na here ɲa an na mani, an na lato mani, an na lato bakka kun digamuyi. Ixwani, a wa gelli, hini beni tana i go maxa o ka honindi, a ni digamu ŋa i ga koni, a na ɲi i nta xawanta nan koni. Ken ni mani masalan. Honi wa i ga na ɲi bi maana i ga na ɲi woyindini, a hanke ŋa na sigi o mani konno, bi maana i na ti Suleiman Bundawol, bi maana i na Suleiman raga i na xiri. Ixwani, kisuna koyina nanti janka xarandan ke lenki, a wa hatagino o na ɲille katta minna katta tawhidin kitabu. Kan moxo xane an ke ŋa na ɲi woyindini, hanke ŋa sigi, yalo kebe ga da annabillahi Suleyman alayhi salatu wassalam a ga da taga, kebe ga yilla an ke ŋutu nan ken taga, na ɲille hanke ŋutu na ken taga, yalo an nan xawanta an na ken ɲa xiri ba, walla an nan xawanta an na Suleyman a xiri alayhi salatu wassalam. Bal, ixwani, sere ɲime ga na ŋa simmene, hayindi. Annabillahi Suleymani me alayhi salatu wassalam. Ay me ga na hatagi hanke ŋa na ko xilana Alla xilli subhanahu wa ta'ala. Me kan moxo xani annabillahi Suleymani alayhi salatu wassalam. Ay me ga na hatagi hanke. Awa Alla xilli an ke ŋa na hatagi hanke, an ke nta Alla xilli, an na ta an ke ŋa telle Suleyman xiri. Ajib. Idan almuhim ixwani, o na tu nanti kuni tahundi buru ɲa yi, idan i ga ga ɲaana sababu na seren bagandi silamaxu ŋa selli hujjani ŋa na sigan kamma ŋa bara yille no do manan palle. Ixwana, wa gelli digan bulu beni tana xa xadi go maxa masalan. An ga na daga o ka honi kunu xondi. Fo ga na sanku sere, i ma xalisi an canka kama maxa, walla do ha soxonu no xa kora walla, i na toxon dambe go kitan, i na tan na ken xiri. I na ti ma yogo na ti, i na tan nan ti miselle, walla honi na hoko, i na tan ŋa na ke ko tan ŋa walla. Ixwani, ku su na koyno ya nanti o nan diru xoto ixwani, ku hi buru beni go ka honindi, bi mana o nan cigi o ni bangandi soro laga mani soro laga tangine moxon be. Wa illa lenki gabe hayno ŋa alhamdulillah, gabe hayno hay hi gabe dabarni inta tuwa, me ko tambe i ga na kawanda nan tirinka gala bangandi da nan tanga kebe dabarni, bi mana ado dinan tame wutu aka manga mana wiki tunga kani bakkay. Idan ke ɲa na kuni hina i gan xawanta nan koni a moxo siri, soron ni tu soron na kato mani na kato latono bakki. Awa gelle digamu beni xa xadi san xentongo ka honni moxo siri, i ga konini gabe ganta taxasini nanti gara kebe ko an taxawa, kenni mani. Ani masalan, honi watini xabarani nanga ti kalagaru. Honnati xabarankani nanga mani kalagaru. Walla sere ŋa na fati, honi ga na ɲi duwaŋa i na ti, Alla ga na abadan caqqen noxondi. La, abada saqqe hiti. Alla wa i duwaŋa nanti Alla ga na saqqe noxondi, mais abada ke buguno ŋa, worni abada saqqe hitun la alqiyama can kota ŋa rini o somano suwa gilli. Idan kalagarun xa, maxa duwa nanti, maxa ti mani, maxa ti xaburan kani nda ŋa kalagaru. La, Alla wa kini xaburan kani, mais kalagaru, worni bi ma'ana o lagari kan petino, mumin ni lagari kan ni minna a ga ni aljanna, kahirun lagari kan ni minna a ga ni jahannam. Walakin o ga na ke ko horo wa tino da nanti. La, i ke ga ke digame konno, a hiti xoy nanti da wundiyen na kariya, walla i ma na kari nanti silaminin kala garenni aljanna, kahirin kala garenni bi ma'ana jahannam, bal i na konno kunda xa i ŋa ni hiti key. Walakin o na ta nanga yere. O na ti yala wa digamu hilla, a na ɲi hibane ɲa hagani de. Hibane ke digame yogo wono ŋa. An ga niyen cire ɲani, an ga da digame kebe xa ko digame ke sirenni. A na ɲi xari kempi banani, an ga niyen cirenni, mais an ga da digame kebe ko mana bure ŋa yi. Yalo wa an ta xawanta ken digame be an ga niyen cire ŋa ni mana bure ŋa digame ke yi. Yalo an ta xawanta na ken toxono ŋa an nan tenga katta digame kebe an ga niyen cire ŋa ni, a na ɲi digame ke xa mani bi mana a konne mana a konnen cire ga ni. Ikhwani, ke xa da misale ŋo maxa masalan. A waxati danginti ke bi ma'ana tuwano ci haka moxo siri a ga ni hawla mani Alla dali. Hawla mani Alla dali. Ikhwani, wallah, o ku tuwano ŋa i su mani i su xanunto ŋa kattoyi. O wa tuwano cola gana o wi su darono. Walakin tonŋu ɲa xaninten na kattoya dinanta mani dinanta tuwano ŋa kartu ɲana moxon dambinni suyi. Ikhwani, nanti Alla dali digame ani khatir. Digame ani mani, bi mana a kanunten ni moxo siri. Cheikh Oumar Soumaré, nda sima xabeni sugara xasuwatu. An xaran moxanen xarayi. Cheikh Oumar Soumaré, sino hilli, taqriban, ar ke digame kon hibe ga tengana katta sino hilli. A ti i ke i xaran moxo yogo ɲi xaranŋundini, xaran moxo ke da mani kuni da a ti, o ku ya Alla daliniya anta digamunu, o ku a mani, o ku an digamunu. Idan keni digame ay digame ke ba burengani moxo siri, moxo siringa. Idan a ti mani nanti Alla daliniya Alla nta digamunu, amma o ku a mani, o ku an digamunu. A da ko kunda sarahatan. Bal ken xama wase, kota ɲogo xa xadi Cheikh Ba Umu Wage kake. Ken da ɲin ke wono, Cheikh Oumar Soumaré ke wono ŋa Cheikh Mouhamadou Soukouna. Cheikh Mouhamadou Soukouna, ga Cheikh Mouhamadou Baba Soukouna, worni Cheikh Mouhamadou Soukouna ku ga bunni, mais o ga do ke Cheikh Mouhamadou Soukouna ba keno maxa yere Pointe-Noire, a ga Cheikh Mouhamadou Baba Soukouna. A ken ɲi no, Cheikh Abu Ilyas, hafidahullah, a ga ni Cheikh Majaxun Tanjugola, hafidahullahu ta'ala, a kota ŋa ken xaɲi mana ken xaɲi no. Cheikh Oumar Soumaré a yille do digame ke yi na ko nanti i ken xaran moxo ti da Alla daliniya, mais Alla nta mani, Alla nta digamunu. Bal a ga ra ke ko Cheikh Abu Ilyas, a ga ni Cheikh Majaxun Tanjugola gano, Cheikh Majaxun ti Cheikh Soumaré nda. A ti yalo wa i ro ke digame la xamini bakkay ba, Cheikh Soumaré nta danga mana ta danga na'am. Ken da ɲin ke wono, Cheikh Abu Ilyas wono, Cheikh Abu Zaid Ba Umu Wage wono ŋa, a do Cheikh ke Mouhamadou Soukouna, o ga ke misile be almami ŋa ken xaɲi no, a do axinin tanani. Idan ikhwani, janxa ke wa koyno yi, ku be ni ga tini nanti. Daliye ke ku ga ti nanti Alla dali, bi ma'ana, an ga nenti ku maxa nanti Alla nta digamunu la, i saxunto ŋa tayi nanti Alla wa digamunu subhanahu wa ta'ala, walakin o na ti an na ke digame wara an nanti mani Alla ti. Worni sella ga na ɲi Alla dali, xari ŋa ni sire ŋa maxa digame ke kama, madama digame ke yi. Mana bure ŋa mani digame ke yi, idan an ga ne ŋa siro moxo moxo su, digame ke mana bure ŋa yi a toxono ŋa, an ga ne nan ciro an na digame ko digame ke bi mana mana sire ŋa yi. So wujine soninkalle ma ŋi ni sigindi. An ga na wujine soninkalle mi sigindi yere. Ni su tirindi bane bane, xara wureni mani, be soti na wureni mani, a ti. Be soti an ta soninkalle bane tirindini xala, a ga tini xala wureni mani bi ma'ana a dali. Idan almuhim ikhwani, daliye ke, sella ga na ɲi tuwano go maxa na ŋa soninkarayi. I ku ga tini daliye ke bi ma'ana Alla nta digamunu, ke da kono i nanti janxa ke digame, digame ni khatir. Digame ni mana kanunten ni moxo siri, walakin hola wa tino da. Manin cigi o ga ra ke qissa ko, o na tola ke qissa ko do mani, ku do na koyoy nanti daliye ke, honi wano ŋa mana bure ɲani maxa daliye ke kama keni man nanti Alla nta digamun. Walakin honi xara waytin nan, hora waytini nda xadi nanti manin cigi an ga ra ku toxonin ko, o na ti o da ku toxonin ko mani, na koyi nanti ke digame ga konini seedano ŋa digame ke da ŋa, walillahi alhamd. Idan almuhim ikhwani, digamu beni ga konini o ka hondi, i ga nta xawanta nan koni i gabunni moxo siri, idan keni a yoga yo o gidi jabati, walakin a gabe ŋa no, a me du, o tuwano ŋa na sigi xa xadi mi ga ra hi gabe xaragi i na bangando na ku beni ga konini i ga nta mane nan xawanta nan koni. Ken palle muallif rahimahullah, a ga ni Allamatul Akhdari. A ti, wa yajibu, a ti, a wa wajabini alayhi, mukallafin kamma, hifzu lisanihi, a na mana a ni nenen tanga, min alfahsha, gelli diga ŋarɲaŋu ŋa, wal munkari, a do digan xoninto, wal kalamil qabih, a do digan bure. A mukallaf, wajibi ɲani an kamma, an na mani, an na nenen laga na senondi bakka digamun po ŋarɲaŋu, a di i ho xoninto, a do i ho, a do mani, a do i ho bure. Wa aymani talaq, a do mani, a do bi ma'ana kuna, warayen kunandu. Warayen kunandu ni mani? Masalan nanti, an ga na ke dabari, wallahi nan ŋara, walla an da lemme ga na ɲi me, an ga na ke dabari, walla an ga na bar ke dabari, wallahi nda ma wara ma kumme da xawra. Ikhwani, keni hay ho ke ba hawlante keti. Waraye, lasili ŋa ni kebe tuwano ŋa da ko, i ti waraye nu hay ho ke mani, bi ma'ana lasili ŋa xoninten. Na'am, a wa tana ti waxati wa ɲaana wajib, a wa ɲaana mustahab, mubah, dagana. Walakin i ga na tanda lasilin ni mani gelli waray ken ni mani, bi ma'ana nanti mani nanta xonintinni. Walida yugu xoore hammiya, yugu xoore ni koyi. A ni kebe ga sikki an ga ɲaqqe lagana an ga nenene. Kebe ga katunu sikki ni yaqqe lagana taxundi, idan ke ni mani, ke ni xairin dunke. Walida fare alayhi salatu wassalatu da mani, khairukum khairukum li ahli. A ti xa ho siren ni ko, a ni kebe siren ga katta minna, bi ma'ana katti i kore. Idan o na diru koto moxo siri, o na siro katta o bi ma'ana o korun ŋa, walakin ke warande gabe be ga o hon nan xayo maxa, o na ken mana, o na ken toxono. Ikhwani, be suwatu nanti. An ke ɲimme an ta munda an na lemmen kini serey. A sino hilli sikki a na ra, a na lemme ke wara, a na tegandi kattana. Ko xana ke mundo di, sere sunte ke munda. Ko xana munda an ke nari, an na ɲa an ma ra an paba inta dome. Ko xana ke mundo di, sere sunte danga ke munda. Ko xana no an ga munda an gira ɲaxare na ɲaxi sere, sino hilli sikki na xati, a na wara, a na riti kattana. Ko xana ke munda. Sere sunte ke munda, janka an ga nta kebe mundandu da, dirxoto kebe ga maxa tu wondi saxe ɲaani, kebe ga maxa tu wondi gira ɲaxare ɲaani, kebe ga maxa an na tumani nanti wondi la ɲaxare ɲaani. Idan ikhwani, o na dirxoto, o na muɲa moxo siri, o na kato, bi mana o kagunu ɲaxaru lagana, o ni nene, o ni sorogo dinan kamma, o di suna Alla dina ke xidima, o na xeerin kita bonconŋu bene xa ga bakkoy, i na ɲamani na xeeri, bi mana xa na xeerin gaben kita. Ken palle muallif rahimahullah a ti, wa intiharil muslim. A wa wajabini mukallafin kamma ni du tanga bakka mani, intiharil muslim, bi ma'ana nan xirbe mani a ga ni silamin ŋa. Nan xirbe bi ma'ana silamin ŋa, mukallaf here ɲa an na mani bi ma'ana an nan du latondi bakka ki. Wa ihanatihi, a do bi ma'ana silami ke haro xonde, mukallaf nan xawanta an na mani an nan du latondi bakka key, wa sabbihi, walla silami mani silamin kayinde. Silami an taxawanta an na ɲa mani kayindana. Bal sere ga nan ka, tirixota an ken na mani, an ken na kama laga an na mani, an na toxono. Idan ikhwana, o na tu nanti kayinde, ho ani ho kebe a ga nta xawa. Walakin koni xa golle ni kelenke a ga ni bid'a ngumu. Bid'a ngumu ɲa nti kelenke. Ray sunna dun kan to ana go tinan xili téléphone, kayinde sunta to xana konanda. An ken na maxa ka worni. Sere be ga mi saranan daro, ken ga man ken caranan daro, ken na maxa mana maxa lasama. Waxati so ken dabarni, an pa mana taxote nan xili téléphone di. Kayinde sugalinga kamanda na wutana mana nan ka. Ikhwani, maxa sarana ka. A tuyinda kamanga nanti an ken ni sunna dunke ɲayi. Fare alayhi salatu wassalam a do jikkundiya na koyi nanto ko sunna dunkon taxawanta mana taxawanta kayindini. Walida an ken bid'a gume. An ga na butu bari manda hokkono bid'a ngumunda. Ken ɲa galan toxe an go xilli no ka, no saranon ka. Wa Alla ɲagana, Alla ganna mani, Alla ganna kanda subhanahu wa ta'ala. Wa takhwifihi, A kabante ɲa ni bakka mukallafin kamma xa xala, a na mani, a na muminin laga, a na mani, a na kanundi. Silamin kanundinde, ho a ni ho ke be a ga nta mani, a ga nta gemme, a haramunte ɲa nan kamma. Walakin ikhwani lenki, mal asaf. O hakini janvier ɲa yi, sasa kundu bi maana avril nari. Miti poisson d'avril ɲa yi ba gara xore ke be i ga wutu na ko avril sere nan xiri. Nanti kati fulani ke ho hulane ɲa wala ke ɲa kunda na gare ɲa ni. A kama nati mani i ga na tan xa ke do a na ti la ken poisson d'avril. Ikhwani ke kundu ke golle kundu. Junubu ni mani me nayi, junubu bani sun xawanta na silami ŋa sa an ga na dabari, an ga na saxuro ŋa nan kuri xenxene. Awa gelli ken junubu ni mani a ni na ɲaxati kahiri, wala kahiri ɲa golle ni keyi. A nanti poisson d'avril ke koni golle ni a ga ni kahiri ni. I kun ɲa golle ni keyi, avril ŋa na ke i na seren xiri ga garo ŋuti ga koni ga mani ga kanundini. Idan jankan ken cilami be ga kamana ke dabari, an ɲa xa maxen ni koni, a ni bi mana hilla kapano ke ŋa ni kahiri ni. A hillandini mani xa xadi ke golle kunda wa gele junubu xore be ga i ken ni mani, a ni na dutugu na mani na garenko. A xawatna to dina kere ke haramu ndo kamma. Seren na sago Alla yi. An na sigi gara xaye, an na ken ŋutu, an na ken ko, a na ɲi haqiqanta mana, haqiqanta ke moxo yi. Bal ke ga na sire kita, an nan xawanta an na mani, an na wuro mumancu ɲa an ga sikki Alla da, an ga wuno, an ga Alla ɲaagana, Alla na mani, Alla nan junubunin xafari. Awa gelli ke poisson d'avril, masibo be tana ga ken ni mani, a ni bi mana na silami laga na kanundi. Wala nan ke ga na sire wutu na ken xiri nanti ke ho hulane ɲa, ke fo fulane ɲa kundu. Isan sikkante nan ta kama ŋa mana kama ŋa kanna. Isan a na ɲa ɲaxati kahiri ni. A na ɲa an da dutugu na garen mani na garen ko, a na yille ɲaana xa xa da an yille silami laga na mani na kanundi. A xa xi fara alayhi salatu wassalam, a ra kona nan ta an ta gemme silami da, a na mani an yurawwi'a musliman. An ta gemme silami da, an na silami mana, an na silami kanundi. Bal ke kanundinde lenki, an ga xari honi walla wa jarabini tayi, i ga lemunu ɲimme ragani i ga mani i gi kanundini. Honi way masalan, i ga na tu nanti lemne nga kanna fofo su i ti na labudda i na ken koy lemne ke ya. Keno hay ho ke ba ga maɲa. Warni lemne nga nta sago kebe, an ke nga na ti nanti jako ma lemne ke ga na wariya. A me do a ga na wari, a na kanu kanu xote, kebe ra ga ɲaana sababu koye ke mu maca ga na saxu wuru noxon da na gira ga mana ga xarun. Walida sarana nga maxa saxamo serey, a ga tini walle mella ga ni wa kanundini an ga taxuna an ga hayni la. Tongon ko na kamana a ga kartu ɲaana moxo suyi. Warni sere nga nta tu i ga kebe dabarni, idan maxa taxu ma ga na hiwuta na mana na kiɲanga. Idan almuhim, lemnu ko kanunden ni ho ke ba ga nta xa, walla honi xana mane dabarni. Honi ra way segene kamu nga de, i na sege étage kamma, walla i na sege geden kamma, na lemne ŋutu na jonke katta gede, ti an ga ma kuru na ŋa la katta geden nga. Selle ke lemne ga na bugan ken kitunda ga na xana na mani kon. Idan almuhim, o na tu nanti silamin kanunde, ho a ni ho ke be a haramunte nga ni, imma a lemnan bucinni maɲani ba, walla mani, walla a xirsi xorenga. Idan muallif rahimahullah, a ti wa takhwifihi, a do silamin kanunde fi ghayri haqqi shar'i, a ga hetiti mana, a ga hetiti shari'an pakke. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.